Na tu kik vo le. Halleluiah. Lungdam hang ei le mete, Topa in ah cidamna teng pia in tuni in ah Topa mai le a mi siangthote mai-ah Topa kammal a gen thei lai dingin ah Topa nuntakna hu hong kawm in ah cidamnate hong pia ahih manin ah a masa in ah Topa tungah lungdam ka ko masa hi. Tua khit ciang a nihna ah mete, tuni in ah hong kikhawm biakinn dim mah in mete, hong kikhawm a tate mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia ngiat hen la, i pai lam le i ciah lam kibang lo in ah Topa hoihna khat teitei tawh inn lam a zuan dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tu laitak pen mete i khuahunte ahi zongin ah, hi lai khawng pan ahi zongin mete, i muh thu le late hi le pen lungmuanhuai pen khat zong om vet lo maw. Tu laitak a US a i Charlie Kirk i nuntakna bang peuhmah pen maw, kei ka lungsim hong sukha lua e, no hong sukha tam bel thei lo maw. Kei ka lungsim hong sukha mahmah in, ken bangci ngaihsun ka hiam cih leh amah pen kum tawm lai mahmah mete, kum 31 pha pan in ah a mel zong hoih mahmah lai, a innkuan vua a mante khawng i muh ciang mete bangzah taka a nop mahmah laitak ding mete, a ta u pen hi le kum 3 khawng hi pan mete, a nau zaw ciangin pen kum 1 khawng hi pan, innkuan nuam mahmah laitak ding pen cina hi het lo a mete. Hih bangin ah khat i khutlum tawh mete, siziau thugen kim lai pen mi 3000 bang a pha ci mete, mi tampi mai-ah thugen kim lai pen i a galte ci ding maw, hih i a langna khat peuhpeuh pen i minthan ciang zong mete, hong lang bawl, hong bawlsia nuam a om mah bangin ah, amah zong a ngimngim zong mi na om in ah, hih bangin ah a nuntakna a sihvat cianga pen ken bang ngaihsun ka hiam cih leh, aw, amah zong pilna nei, mi i theih mahmah khat hi a mete, i security hi a cing a kem pen mi pen om lo zen ding maw. Tua kawmkal mah panin ah leitungah mihing in ah hong cing hong kem zongin mete, Pasian kepna om kei peuh leh kikem zo lo hi ve hang e maw cih khat pen ka lungsimah hong om maw. Hong om in ah tuni in ah bangzah takin ah i kim i pam ah hong kidal in mete, hong kicing mah ta se leh Pasian kepna om kei peuh leh mete, ei pen kuamah in ah hih dan a i a kinungta zo lo cih pen tampi tak hong phawksak hi. Tua bek hi lo in ah amah pen a nuntakna ahi cih cianga pen hampha sa ka hi ve. Bang hangin hampha sa ka hiam cih leh sih veve pen mete, hih zah takin ah mi khempeuh in lainatpih, a mel mahmah zong hoih mete, a mel hoih in ah i la thunuam, thunuam tuak lua e, a video te khawng en leng zong mete. Tua ciang amah pen Pasian thu um hi lai maw. Ama hanga pen Pasian a thei lo mi tampi in pen Pasian theihna nei ding hi cih pen ken tampi phawk ka hi ve. Bang hang hiam cih leh ama thugente limlim ahih leh pen Pasian thu mah mete, tua khit ciang gam itna thu ahi zongin, tua khit ciang hih dena mete, dena hih tengah Pacin in ah nau phiat ding a cih bang pen aman a deih vet lo ahi ve. Tua dante khawng mete aman deih lo, tua khit ciang pasal le pasal i kiteng cih dan mete, numei le numei kiteng cih dante khawng aman deih vet lo. Pasian i min pa lo a mete, hih dana gamtat hoih lo a, a gamtate pen aman deih lo in ah a paipaina ah Pasian thu mah tawh mete a hanthawn, gam khantoh nang cih dan ahi zongin ah a hanthawn, mi i it mahmah kim lai-a hih danin ah a nuntakna a bei ciangin pen a si veve ahi napi in ah hampha sa mahmah ing maw. Hampha sa mahmah ing. Tu laitakin ah ei khangnote zong mete, tu laitakin ah a si hi leng mete, a cina khempeuh a si hi kei ei mete, kei bang a si dingin ah ka kituat vat ciangin ah ka sih khit ciang ka nungah hong kibang ci gen tam, bang danin hong kigen tam, a hoih in hong kigen tam, a sia in hong kigen tam cih pen ken ngaihsun ing. In ah tu laitak pen den mahmah ciang zong kipuk ziau a, a kisi thei ziau hi. I sih khit ciangin mete, ei sihna in ah Pasian minthanna ahih nang mete, i hanciam ding pen thupi mahmah hi. Tua khit ciang i kikep, i kidal hangin mete, Pasian kep cin, Pasian kepna ngah kei peuh leng mete kidal zo lo hi a. Tua ahih manin ah tu laitak pen ei gei bang mat le hen pen tam mahmah mete. Nunga hih Setapak a operasi a lut bang pen ka Ka zak cianga pen i khat bang ci ei ve, Kawlgam pana ong tung thak hi inah na zong sem nai lo. A zanhal khawnga ong tung pan inah tua pen a sanggamte gei-ah hawh inah a inn nuai a tuak lian a ciah dinga inn nuai a tuak pen amah zong a pa kha cih khawng, tua dan khawng zong pa e maw. Tua pen kileh kik Kawlgam a tung kik pah ding ti cia hi ziau e maw. Inah tua dante khawng i ngaihsut cianginah Topa kepna om lo hi zenzen leh ei teng zong mate tuni inah Pasian maipha a zonga om kha lo ding hi hang. I nasepna a zong mate ong kiman thei lua hi. I inn ngiat a zong ong lut a mate ong kiman thei lua hi. Inn nuai i tuah paka nin i paihna bek a zong mate mat le hen a kituak thei lua hi. Topa kepna a ngah bekbek i hih maninah tuni in mate Topa kepna hang bekbek inah Pasian maipha zong thei inah biakbukte zuan thei i hih maninah i hun i neih lai-in mate Topa mah lungkimsak ngiat inah tu laitakinah a si hi leng i ka sih ciang mate kei ong bangci danin ong kigen ding hiam cih ngaihsunin mate i sih nungah i thu pen, i tangthu pen a hoih a ong kigen ding pen maw. Tuni inah tua i tu laitaka mate ong nusia Cherish Kiss i nuntakna tungtawnin mate i ei mimal kim khat ciatin zong i sih cianginah i tangthu pen a hoih a ong kigen dinginah hanciam ding hi hang cih zong maw ken tuni in tha ong pia nuam ing. Tuni inah Lai Siangtho bang ong teel ka hiam cih leh Kumpite Masa a lian 19 a neu 20na. Kumpite Masa a lian 19 a neu 20na. Tua ciangin amah in a bawngtalte nusia-in Elijah nungah tai a, ka nu le ka pa kamvai khakin hong namsak phot in, tua ciangin nang kong zui ding hi, a ci hi. Khatvei hong sim lai ning. Tua ciangin amah in a bawngtalte nusia-in Elijah nungah tai a, ka nu le ka pa kamvai khakin hong namsak phot in, tua ciangin nang kong zui ding hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat dinginah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni in mate Elisha i nuntakna tungtawninah i cin theih ding thu tampi tak a om kawmkal lak paninah khatna ah Elijah i nasema pen Elisha pen ong om hi. Tua khit ciang a nu a pa a man zahtak hi. Tua khit ciang Elijah i thupha mate a zah a nih pen a man ong ngah hi. Inah tanglai inah nidang inah Pasian nasemte pen amau za a luah dingte pen bangci hiam cih leh a puan uh lawn in e mate, a puan uh a ngah khate in pen amau za a ngah cih danin mate lai sungah kigen hi. Hih tengah kamsang Elijah in zong mate ama za laih ding a teel cianginah kua tungah lawn hiam cih cianginah Elisha tungah a man a puan lawn hi. Hih a puan a lot laitakinah Elisha pen a man bang sem hiam cih leh a man lo kho in mate na sem inah buai mahmah in a om laitakinah bawngkap 10 le, hih a Lai Siangtho sungah sim leng pen maw, bawngkap 12 tawh na sem in a om laitak hi ci. Buai mahmah ding ahi ve. Ei khat hi leng pen na sem ing, buai ing, i cinah zong kilet khan lo thei ding mate, ka buai mahmah laitak kici kha thei ding. Ahi hang Elisha inah puan ama tungah a tun cianginah a man thei pah inah bangci hiam cih leh i Elijah gei-ah maw, a man lungkim takinah a man sang pah e. Lungkim takinah hih a puan pen sang pah inah i va ciah ningin mate, ka nu le ka pa va nam phot ning cinah dena i Lai Siangtho simna bangin mate a man Elijah gei-ah gen inah a nu le a pa nap dingin ong gen hi. Hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh tuni-in ei inn lam paninah i nu le i pa gei paninah a zin kha, khual zin kha vive hi hang. Khual i zin khak, i pai khak ding ciang i nu i pa i nam hiam? I nu i pa i lungkimsak hiam? Inah ei khangah pen nu le pa nam cih pen kitamzat lo mate, nap cih khawng pen hih Mangkangte khawngin pen kinam cih khawng pen amau zang zaw inah, ahi hang Kawlte leuleu in pen nu le pa a zahtakna pen amau bangci zat hiam cih leh amau pen i an a nek uh cianginah amau nek ma a i a zahtakna uh an i meh suah masa, tua khit ciang i a mai khawngah ei bang tuleng i khe khawng khuang ziau mate, kalka zeza, amau tua ci lo. A khe pen i cip sitset maw, tua khit ciang na khat peuhpeuh a piak ciangin zong a zahtakna a khut nih mah tawh mate, hih inah nu le pa a zahtakna tua pan a mai-ah zong mate bia ngiat lele mate, kun ngiat. Inah tua dan inah Kawlte inah nu le pa a zahtakna in bawl hi. Ahiang i pu i pate khang panin pen mete ei Zomite in pen i nu le i pa i zahtakna bang danin bawl i hiam cih leng, ak khawng mete sa khawng i gawh cianga sasin salung kipia e. Ak bang i gawh cianga pen i nute cianga pen aksin kipia, tua khit ciang i pate cianga pen akgil kipia. Inah tua pen i duh gawh ding pen i ong kideih lo ahih mana i ong kikhem mete, aksin hileh kilau baih ahi zonginah akgil hileh i vah cianga zan khawng vak leng i khau kipal kha cih dana i nek loh theihtheih dinga ong gen, ong kigen maw. Tua khit ciang i khantom cih dana ong kigen. A tua pen i duh gawh loh ding a deihna mete, ak pum khat a pen nam khat ta bek om ahih cianga a tate tawh ong hawmsak ding cianga pen cing lo ahih maninah nu le pa a zahtakna a pen ei Zomite in pen i gan khawng i gawh cianga sasin salung kipia inah tua khit ciang i zu bang i hi zu bang i a lup cianga mete a kai masa ahi zonga mete a lim pen cih daninah kizahtakna inah tua daninah ei Zomite kipia hi hang. Tuhun inah i nu i pa nam cih thadah in mete pawlkhat in pen nu le pa pen khasiasak hi hang. I nu le i pa pen i lungkimsak lo hi hang maw. Tuni inah bang gen nuam ka hiam cih leh i nu le pa khual i zin ding ciangin pen i nu le i pa thu i ngensak hiam? Nu aw, kei khual zin ding hing, pa aw, kei khual zin ding hing cinah thupha i kipiasak hiam? Pawlkhat khangnote pawlkhat bang ngaihsun leng a lawm a gualte tawh vak inah zu khawng dawn inah nuamtaka zan bang hak lianga om inah a zing cianga khualzin suak cih pen mi tam mahmah hi. Inah hih dana a omte pen a zinna a paina a zong daupai lo mate. Inah senpi lo hi. Nu le pa thu ngetsak mah, nu le pa thupha piak mah tawh khual a zinte pen senpi inah daupai hi. Tua ahih maninah tuni inah hih tengah Elisha in zong mate, hih Elijah i nung a zuih ding cianginah ka nu le ka pa hong namsak phot in cinah a nu le pa a nap ding khuan pia inah a nu le a pa tungah a bawl ding teng a bawl cianginah Pasian in thupha pia inah Elijah thupha a zah nih inah a ngah mah banginah tuni inah ei a kikhawm mimal kim khat ciatin zong mate, i nu le i pa thupha i ngah theih nadinginah i nu le i pa pen zahtak ding hi hang cih zong gen nuam ing. Siampi Laibu a lian 19 a neu 13na ah bang ci hiam cih leh, note a kuamah peuh in na nu na pate uh na zahtak ding uh hi ci. Note a kuamah peuh ci ahih maninah mi khempeuh hong cihna hi ta maw? Tua ahih maninah i nu i pa pen zahtak ding hi hang. Tua khit ciang Timote masa a lian 5 a neu 1 ah putekte tai loin pa bangin na bawl un ci mate. Pawlkhatten pen a hamte, a tekte pen simmawh bawl inah i thusim lo inah tua danin koih thei hi. Ahi hang tua cih lo inah i pianna i pa, pianna nu bangin bawl in zahtak un ci. Tua hileh leitungah na nuntak sungun mate na khan uh sau dinga thupha ngah dinginah nopsa ding hi uh teh ci. Tua khit ciang Paunak a lian 19 a neu 26na ah na pa a notgawp in a nu, na pa notgawp in mate, a nu a notkhia ta in lungkhamna le maizumna piangsak thei hi ci maw? Tuhun ciang pen nu le pa pen kem cih thadah, thupha ngen, thupha dawh cih thadah a, a hawlkhia khawng zong om kha thei mate. Hih tengah i Lai Siangtho in gen hi. Tua ahih maninah tua dante pen thupha ngah cih thadah inah maizumna piangsak thei hi ci mate. Ei mai hong zumsak ding hi ci. Tua ahih maninah Paunak a lian 20 a neu 20na zong na nu le na pa na samsiat le khuamial sunga meivak kisumitna bang ding hi ci. Khuamial sunga meivak sumit i cih cianginah khuazing laka mei a kivak pen kisumit le pen zing cip inah bangmah kimu nawn lo hi. Tua dan mah inah i ma bing dinga mate, i hihna peuhpeuh ah kidaupai lo dinga i meivak kisumit bang ding hi hang ci. Tua khit ciang Paunak a lian 30 a neu 17 ah a pa a simmawh in a nu a samsia mipa va-ak in a mittang khel dinga musanete in a sa ne ding hi ci mate. Nu le pa a simmawh mi pen va-ak inah a mittang khel dinginah a sa ngiat pen musa ne in ne ding hi a cih ciangin ah daupai lo lua kisa in mate i khan sih phial maw, i sih ciang zong nuamtaka si lo ding cihna hih tengah hong gen hi. Hih tengah Lai Siangtho sung ngiat ah zong mate tampi takah nu le pa tungah thupha dawh ding, nu le pa lungkimsak ding cih pen tampi tak hong gen hi. Absalom i nuntakna bang en leng mate bang kimu thei hiam cih leh aman pen a pa haza e. A pa haza, a pa tutna pen aman luah nuam e. A pa thatthah ding bekbek a, a pa i ngimngim mate, a hiang Pasian pen a pa David i din munah a pa lamah na pang veve ahih manin ah Absalom in ah a pa pen that zo lo. A pa pen that zo lo in ah amah pen lehsih masa hi. Hih danin a sih ciang pen ah a pa in ah bang ci hiam cih leh a ta, ta i cih ciangin pen sunga i piang tate pen ki-it mahmah mate, bangzah takin ah hong langpang mah phial mah ta se leh i tate pen ki-it mahmah in ah aman bang kap ngeungeu in mate, kong it ka ta aw, a la a zong om mate, Absalom, Absalom aw, kong it ka ta, nang sih tangin kei na pa a si hi zaw leng maw cihna lengin mate, aman i lakam phuah in ah a ta a it mahmahna pulak kha hi. Hih tengah a pa a tutna luah nuam in ah i a pa simmawh bawl hi kei leh zong Absalom zong a nuntakna zong bei nai lo thei ding mate. In ah aman a simmawh hangin ah Pasian pen a pa lamah na pang gige ahih manin ah Absalom in sihna hong thuak hi. Tu hun ciang pen i nu i pa pen maw i khasiatsak khak leh Pasian zong amau lamah na pa ding, na om ding ahih manin ah ei pen kidaupai lo dingin ah i sepna peuhpeuh ah zong kisenpi lo kha thei ding hi. Tua khit ciang Noah in zong mate a tate khat pen aman hong samsia mate, hong samsiatna hangin ah tua a tate a samsiat a tate a ta pen hong kamsia hi. In ah tuni in ah i nute i pate i hong samsiat khak ding zong mate lauhuai mahmah hi. Nu le pa in ah hong sa kam khat bek tawh hong ci kha leh zong i khantawn, i tu i ta, i suan i khakna lenga kikamsia ding ahih manin ah nu le pa i thupha i ngah theihtheih nangin hanciam ding hi hang. Isaac in pen a ta mate Jacob pen thupha pia in ah a piak mah bangin mate a suan a khakten thupha ngah in ah tampi gualzawhna ngah hi. Gentehna in ah i siavuan khat ci mate. Siavuan khat in ah a pa pen hawmthawh mahmah hi ci. A pa hawmthawh mahmah in ah pa aw hai lua teh ci in ah a pa pen hawmthawh mahmah in ah a pan bang ci hiam cih leh kei a hai pen in mate nang ka tapa siavuan dong hong tun ci leng nang siavuan khat in na ta maw bang dong tun na hiam ci in ah a pan gen kik hi ci. Tua dan mah in mate tuni in ah i nu i pa pen sangkah lo, lai thei lo, bangmah thei lo hi. A hiang simmawh lo ding hi hang. Kei bang ka nu hi leh pen tanlang zong kah lo e maw, sangkah vet lo. A hiang pen amah a pilna khat om e, bang pil hiam cih leh pen sum ahih leh pen theih cih taka thei e maw. Sum phazah cih dan pen aman thei seset e maw. A hiang a sang a kah hi vet lo cih dan mate. In ah hih dana tun pawlkhat in i nau, i sang, i naupangte bangin pen i sangkah uh in ah nuten pen Manglai khawng kihilh thei lo mate. I amau sin pen kihilh thei lo. Ahi hang hihte panin zong mate i nuten a thei kei phial leh zong aw amau sangkah lo hi ven, amau Kawlgam ah Manglai sin lo hi ven cih danin mate theihsiam in ah i nu i pa pen i hai bawl het loh ding mate, i khasiatsak het loh ding, tua pen hong gen nuam ing. In ah nidang lai-in ci maw, i Japan gam ah ci guta pen tam mahmah hi ci. Guta tam mahmah in ah hih guta tam lua ahih manin ah hih a Japan gam a ten guta a bei ding deih ahih manin ah hih gutate pen that pahpah uh in ah i a guta lam a genten pen sum tampipi ngah in ah tua dan a a gutate pen amau that pahpah hi ci. Tua laitakin ah pata i unau nih a pha a pa tawh a om khat om in ah a pa pen dam lo in ah amau unau in pen a pa a kep nang mate, a khoi nang, a zatui man ding nei lo uh ahih manin ah a nau in bang ci hiam cih leh i u aw, i kei maw, i guta hong kineih ning in ah nang kei hong man inla, i kumpite gei-ah hong ap in, tua a sum i ngah tawh mate, i pa nang na vak in ci. A cih ciangah a u in bang ci hiam cih leh, nau aw, kei hong kineih zaw ning in maw, nang i sum i ngah tawh i pa na vak in ci-in ah, a nau in ah a u man in ah kumpite gei-ah puak in ah, guta hi ci-in ah khem in ah, a u pen hong kiman hi. A kimat ciangin ah sum ngah mate, a nau in sum a ngah ciangin ah kah cih takin kap hi ci. A kah ciangah thuneite in ah pen bang ci hiam cih leh, midangte hi leh sum a ngah ciangin ah lungdam mahmah in ah nuam mahmah hi, nang bang hang kap na hiam ci-in ah a dot ciangin ah a naupa in bang ci hiam cih leh, ka u pen a taktak a guta hi lo hi. Ko ka pa uh ka vak nang uh maw, sum nei lo ka hih man vua, ka unau vua kithukim a mate, ka u guta ci-a sum ka ngah theih nang vua, tua a kong khem uh hi, ka u pen guta hi lo hi, a cih ciangin ah kumpi thuneite in ah, aw, hih zah a mate, pa a it innkuan a om hi mawk maw ci-in ah, a u pen that nawn lo in ah, tuate pata pen kem in ah, kumpi huang sungah kem in ah, a gam sungah mate, pate itna, nute itna, innkuan itna pen amau innkuan gensak kawikawi in ah, paisak kawikawi in ah, vanleng tawh puak ahi zongin ah, khua khat khit khua khat paisak kawikawi in ah, tua a kipan mate, Japan gam ah pen innkuan a nuam penpen, innkuan nop gam Japan ci-in ah kiciamteh hi cih maw, lai khat ah at kha hing, sim kha hing. Hih ka sim ciangin ah bang ngaihsun ka hiam cih leh, aw, i nu i pa mate, i it ding, i nu i pa pen i tungah thupha i bawl ding pen thupi sa mahmah ing. Tu laitakin ah ei bangmah nei kei mah hang, ahi hang i hih theih zahin mate, i nu le i pa pen nu nei lai, pa nei lai ten i puan hoih pen ahi zongin ah, an lim pen ahi zongin ah, i vak theih zahin ah vak ding hi hang. Tu laitakin ah hih tenga omte i hih leh pen ta nei vive hi hang mate. Ei zong i khak ding, i piak ding pen haksa hi. I tate pen hong khangto ding hi. I tate, i tanu, i tapa hong khangto ding. Ei dan lian in mate, i tanu hong gol ciang, i mi mo a om ahi zongin ah, tua danin a om ciang, ei hong bawl danin ah i tanu a kibawl ding. En i mo, i teekte i bawl danin mate, i tapan zi hong nei ding. In ah ei hong bawl ding cih danin ngaihsun in mate, i tate hong khan ciangin ah, kei zong teek ding hing, kei zong ni khat ni ciang teek ding hing ci-in ngaihsun in hi leng, i nu le i pa pen mate, ki-it hanhan ding. In ah i nu le i pa tungah a hi thei zah in ah, i hih zawh zah in ah, i kibawl ding in ah thupha i kibawl ding hi. In ah sum le pai khak ding pia ding a ci zong hi tu, i nei lo pipi a pia ding a ci zong hi tuan lo hi hang. Ahi hang itna i lah ngiat ding mate, kam bek tawh ahi zongin mate, itna i lah a i hopih ngiat ding pen thupi hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah nu a nei lai, pa a nei lai ten mate, i kampau tawh mate, i nu le i pa nam ni. Tua ciang silh le ten tawh i nu le i pa nam ni maw. Tua khit ciang an lim ahi zongin ah, zatui zaha tawh ahi zongin mate, amau zong dam lo, kawngna khukna ahi zongin ah, thaguina ahi zongin ah, an kam lim lo cih khawng ahi zongin ah, i kum tam ciang pen i natna tam mahmah hi. Tua ahih manin ah zatui zaha ahi zongin ah, a tuamtuam tawh i nu le i pa nam ding hi hang. Tua hi leh hih tengah Elisha in zong mate, a nu le a pa va nam masa in ah, a nap ciangin ah Elijah i thupha a zah nih a ngah mah bangin maw, tuni in ah hong kikhawm mimal kim khat ciat in ah, hih Elijah i nuntakna tungtawn in ah nu le pa zahtakin, nu le pa nam in ah lungkimsak leng, leitung i nuntak lai in ah Topa'n thupha hong pia ding a, i sep i bawlna ah Topa'n daupaina lawhcinnate hong pia ding a, nu le pa thupha a zah nih ngah ding hi hang ci-in ah Elisha tungtawnin mate, tuni in ah a tomin ah tua teng a kigen hi ni in ah, a hoih sunsun a om leh Topa minthanna hi ngiat ta hen. Worship te a sam hi ni mate, i tawpna la ding. vekpi in ah dingto in ah Pasian phat khawm ni. Ahih man bangbang piang ta se leh phamawhsa ken, zong lau bek ken. Mailam hunte a khut sung om cih thei in, amah nungta ahih man ka nuntak man, Amah nungta ahih man, amah nungta ahih man ka nuntak man e. A thakin ah, deihtakin na mit uh na si un la mata, lungsimte daisak in ah, tuni-in i zak thute ei a dingin ah leitungah thupha i san theihna pen, nu le pa tung panin ah thupha hong luang ahihnate ngaihsun dih hang a maw. Nu le pa tungah thupha tampi zong a bawl khin zong om ni. A bawl zo nai lo pawlkhat zong om kha ding hi hang. Tuni-in ah ei mahmah zong ki-ap ngiat dih hang a, Topa, ka nu ka pa tungah, aw Topa, thupha hong bawl zosak in. A lungkim zawh nadingin ah Topa, nangman kei mahmah thupha hong pia in ci-in a vekin ah lungsim sung panin ah khatvei a lehna dingin ah ngaihsun ngiat in ah ki-apna nei khawm dingin ah hong zawn nuam ing. A vekin ah ki-apna in ah thu ngen ni. Halleluiah, halleluiah. O Rabba Kasha Karama Topa. O Topa Pasian, tuni-in ah Topa ka zak uh na kammalte Topa, nangman ko a dingin ah Topa kisamsa in ah Topa nong na tanu Topa siamanu in ah Topa kote tungah hong gen na hi a, tuni-in Topa leitungah thupha ka san theih nadingun ah Topa leitung Pasian ahi ka nu ka pate uh Topa a zahtak siam dingin ah Topa mimal vang pia in. O Topa, Elisha in ah Topa, o Topa, inn ciah phat a nu le pa nam hi ci-in ah ka zaknate uh mah bangin, tuni-in ah zong Topa Pasian ko na tate zong maw Topa, ka nu ka pate uh tungah Topa Pasian, o sum le pai tawh Topa hi ta leh, sil le ten tawh hi ta leh Topa aw, o ka hih theihna bangbangin ah Topa Pasian aw Topa zahtakna le itnate, o lakkhia zo a thupha bawl kim zo dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia ngiat ta in. Ka zak uh thute Topa Pasian aw mawk suaksak loin ah Topa Pasian a zui kim zo dingin ah zong mimal kim Topa thupha hong pia ngiat ta in. O Topa Pasian, hih lai munah zong Topa nu le pate a lungdamsak, a lungkimsak zong pawlkhat om ding hi. Amaute hangin ah lungdam ngiat ung. Mailam hunah Topa a zomsuak zo dingin thupha hong pia in. O Topa, tua bek tham lo pawlkhatte zong Topa Malaysia gam sungah, o Topa, tuni ciang dong Topa ka omna sung uah nu le pa zong Topa Pasian, o lungkimsak zo nai lo, sum le pai zong Topa, o deihtakin a khak zo nai lo in ah Topa a hanciam lai zong Topa mi om ding hi ung. Pa Pasian aw Topa, ka hanciamnate uh le ka tup ka ngim ka sawm ka geelnate uh nangmah in ah hong tantunpih a, lawhcinna le daupainate hong pia in. O Topa, nu le pa tungah Topa thupha bawl kim zo mimal kim Topa nangman thupha hong pia lai ta in. O halleluiah, Topa Pasian, o Topa leitung Pasian, nu le pa thupha nak, nu le pate a zahtak siam, o Topa thupha a bawl siam Topa, a it siam a ngai siam Topa, o a thumang siam Topa Pasian mimal kim hong sak ngiat ta in. Tuni tak hi ciang nong zawhpih manin lungdam ung ei. Topa na tanu mahmah zong, siamanu zong a cil uh dam hen. A masuan ban bangkim nangman kithuahpih inla, na gam le lei a dingin hong zasak semsem lai ta in. Hong kikhawm mimal kim tungah Topa, o mawksuak het lo a maw Topa, o nuntakpih zo ngiat hi tung panin ah Topa na thuphate sangin, o Topa nangma mai-ah teci ka pankiknate hong hisak ta in. Ciah nading lamkalte hi ta leh, zan hun khempeuh, ka mailam hun khempeuh hi ta leh Topa na khut kuaksuak ki-ap in, nong zawhpihnate hangin ah Topa Jesu min suangin ah lungdamnate kong ko khawm kong piang Topa Pasian aw. Amen. Mimal kim Topa'n thupha hong pia hen aw.